Пуш уйӑхӗн саккӑрмӗшӗ пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен пысӑк уявӗ. Эпир, арҫынсем, вӗсене кӑмӑлне ҫӗклес тӗллевпе тӗрлӗ парне шутласа кӑларма тӑрӑшатпӑр. Чӑваш наци музейӗ арҫынсене пулӑшас тӗллевпе пуш уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнчен пуҫласа тӑххӑрмӗшӗччен интереслӗ пуҫару ирттерме хатӗрленет. Хӗрпе музея кайса килӗр тӗлпулу вӑрах вӑхӑта асра юлма пултарать. Музей ӗҫченӗсем сире тавра курӑма пуянлатма пулӑшӗҫ. Унта Чӑваш Енре ӗлӗк-авал кам пурӑннине, йӑхташӑмӑрсем ӑҫтан куҫса килнине пӗлме пулать. Ҫирӗммӗш ӗмӗрти Чӑваш Ен кун-ҫулӗпе те паллаштарӗҫ. Ҫавӑн пекех халӑх йӑли-йӗркипе ҫыхӑннӑ куравра несӗлсен пурнӑҫне сӑнама май пулӗ.